Tere tulemast tagasi droonitehituses videoseeriasse. Minu nimi on Raido Puust ja selles videos keskendume punktipilve loomisele. Täpsemalt öeldes me vaatame, kuidas punktipilve saame läbi drooniseire, mis siis kasutab fotosensorit ja fotogrammeetri teel genereerime punktipilve. Jah, me oleme vaadanud ka varasemalt, kuidas fotogrammeetri teel me saame 3D mudeli, ehk siis võrk- või mesh-mudeli, kuid seekord on selleks väljund formaadiks just nimelt punktipilv. Ja see punktipilv võib osutuda vajalikuks olukorras, kus me kasutame näiteks tarkvarasid, mis võimaldavad sellest punktipilvest ära tunda või lihtsamini modelleerida mingit kindlat tüüpi 3D komponente. Ehk siis selle asemel, et me saame ühe terviku meshi või võrkmudeli, me hakkame hoopis analüüsima seda punktipilve mingite kindlate objektide komponentide tähenduses. Lisaks me võime seda punktipilve kasutada ka kui lihtsa konteksti andmisena, ehk siis mitte võrkmudelit, aga punktipilve. Ja punktipilv on selles mõttes konteksti mõttes isegi parem, et ta on just kui nagu läbipaistev. Ja muidugi erinevates tarkvarades me saame veel mõjutada, kui tihedalt me seda punktipilve näiteks kuvame või näitame. Nii et vaatamegi selles videos, kuidas genereerida punktipilve ühe konkreetse tarkvara näitel, kuid neid samu protseduure saame rakendada mis tahes tarkvarale, mis siis fotogrammeetriat võimaldab läbi viia. Nii et pöörakem pilk nüüd arvutiekraanile. Ma alustan võibolla sellest, et näitan lõptulemust ja seda siis veebivaaturis. Veebivaaturi nimi on Portree, see on vabavaraline tarkvara ja mõeldud just suurte punktmassiivide kuvamiseks. Ja seda siis veebiserveri vahendusel, iga üks võib selle enda veebiserverisse ka installeerida. Ja kui ma siit kasutaliidesest otsin üles rea MP3, teen topeltklõpsu, siis suurendan ma hetkel käsitletavale punktipilvele, mida ma siin videos ka näitan, kuidas seda punktipilve luua drooniseirest kogutud piltide baasil. Ja kui ma suurendan sellele hoonele, mis siis on värskelt ehitatud õppehoone, siis ühel hetkel ma hakkan nägema neid punkte. Teemalt vaadates just, kui jääb mulje, et tegemist on võrkmudeliga, aga tegelikult siis on siin punktimassiiv. Ja seda punktimassiivi saan ma omakorda siin ka tihedamaks või hõredamaks muuta, sõltuvalt siis sellest, millist just kui täpsust või tihedust soovin parasjagu vaadata. Ja see detailsus on üsna hea. Siin tuleb siis arvestada, et ühe piksli või ka punktide vahe on cirka 1,37 sentimeetrit, no ütleme 1,4 sentimeetrit. Ja see tuleneb siis sellest, et antud juhul on see mõõdistus tehtud 50 meetri kõrguselt. Nii et kui ma suurendan, siis on võimalik selles kuvas punktide arvu muuta, et näha seda tihedamalt. Nüüd võrdluseks, kui see ala on jah, siin cirka 20 000 ruutu, no ütleme see ehitusala siin, et arvestades siin, et siin on ka kõrvalhooned, teised krundid, siis veidi suurem. Aga võrdluseks ma olen varasemalt näidanud siis punktipilve Maa-ameti kõrgusandmete näitel. Et võtan selle ka siin korra ette. Ja siin on see ala suurus meil siis 3×4 kilomeetrit. Aga punktide arv on siis siin selle ala peale cirka 420 miljonit. See vastu siin siis on see arv cirka 800 miljonit, nii et 2 korda suurem, aga ala on muidugi oluliselt väiksem. Ja see erinevus tulenebki sellest, et Maa-ameti kõrgusandmed, esiteks need on võetud kõrgemalt, cirka 1200 meetri kõrguselt, ja see punkti vahe siin on mitte siis see 1,3 või 1,4 sentimeetrit, aga cirka 25 sentimeetrit, nii et umbes 20 punkti ruutmeetrile, nii et sellest ka see vahe, samas annab see meile väga hea konteksti, nii et kui ma suurendan siin nüüd sellele hoonele, mis on siis mõõdistatud drooniga, see asub meil siin, need andmed pärinevad siis 2020 kevad ülelennust, kui see õppehoone oli veel ehituses ja ka kilega kaetud, võtan siin teise navigeerimise viisi ja võin siis siin ka seda punktide arvu muuta ja teemalt vaadates annab see väga hea mahu tunnetuse kätte. Aga kui ma siis võrdlen nüüd seda siin drooniseires saaduga, siis muidugi detailsus on oluliselt parem. Nii et 800 miljonit versus 420 miljonit kogu ala peale. Ja seda me saame siis mõistagi ise mõjutada,
kui palju neid punkte nüüd just kui soovime saada või kui suure resolutsiooniga seda punkti pilve. Ehk siis sõltuvalt jällegi kasutuse eesmärgist mõnel juhul võibki piisata sellest, et me ekspordime enda mudelist või siis drooniseirest välja vähem punkte, suurema vahekaugusega, punkti vahe on suurem siis, samas jällegi kui tahame detailidesse minna ja seda punkti pilve kasutada näiteks erinevate komponentide välja modelleerimiseks, siis jällegi on tihedam punkti pilv meile olulisem. Seega liigumegi nüüd näite tarkvara juurde, mida me oleme ka varem kasutanud ja vaatame, kuidas punkti pilve drooniseire andmetest genereerida. Ma kasutan taas jälle Context Capture nimelist tarkvara, kuid mõistagi punkti pilve saab genereerida ka mis tahes teisest tarkvarast, mis siis fotogrammeetri baasil mudeleid võimaldab luua. Ja kuna varasemates videotes ma olen ka näidanud juba neid põhitegevusi, siis ma ei hakka siin hetkel kõike üle kordama, vaid saab siis tagasi ulatuvalt vaadata, kuidas näiteks piltide laadimine käib ja kuidas näiteks on võimalik enda mudel läbi maapealsete kontrollpunktide panna täpsemasse koordinaati. Et sellest kõigest juba varasemates videotes, aga siin siis keskendun enne kõike punkti pilve loomisele olemasoleva projekti näitel. Nii et avan olemasoleva projekti ja lühidalt see projekt saab alguse sellest, et ma laadin kõigepealt fotod. Mul on siin siis circa 200 fotot, mis siis seda mõõdistatavat ala katab. Lisaks on kaasatud siin ka maapealsed kontrollpunktid, ka seda siis varasemalt on juba käsitletud. Ja loodud siis esialgne mudel selleks, et veenduda, et kõik fotod suudetakse panna 3D ruumi. Ja tegelikult sai siis loodud ka võrkmudel. Et kui ma vaatan siin seda võrkmudelit, mesh mudelit, siis siin see on. Aga nüüd, kuidas saada väljundiks punkti pilv ja kuidas seda punkti pilve siis näiteks vaadata, millise rakendusega? No ma juba näitasin ka veebipõhist rakendust. Siis siin selles mõttes ei ole midagi keerulisemat, kui et lihtsalt arvutada see mudel või projekt ja valida väljund formaadiks punkti pilv. Kui ma soovin nüüd tulemust aga saada punkti pilvena, siis ma saan kasutada juba olemasolevat projekti ja lihtsalt luua uus väljundformaat. See juures kasutatakse ära juba ka varem arvutatud vahetulemusi, mis tõttu selle punktipilve loomine on oluliselt kiirem. Kui siin selle võrkmudeli arvutuseks kulus 2 tundi, siis punktipilve genereerimiseks võib-olla võib kujuneda näiteks 1,5 tundi, et lihtsalt anda selline mastaapide erinevus. Aga seda siis just see tõttu, et algandmed on samad, ja osaliselt siis kasutatakse juba vahearvutusi. Seega kui ma soovin nüüd luua punkti pilve, siis saan klikkida Submit New Production, Process with Context Capture Engine, saan anda nimetuse, jätan hetkel vaikimisi, panen Next, ja Purpose sektsioonis saan valida, et soovin teha siis 3D punkti pilve. Klikin jälle Next, seejärel saan valida formaadi, LAS formaat on siis enam levinud formaat, seda siis toetavad ka paljud teised tarkvarad, kus ma võib-olla soovin seda taas kasutada või siis konverteerida. No näiteks veebi rakendus, mida ma alguses näitasin, selle jaoks ma ka konverteerin siis LAS faili. Ja seejärel ma saan valida point sampling ja ma kasutan siin siis hetkel ühte pikslit, mis siis tähendabki seda, et sisuliselt ma kasutan selle 50 meetri lennu juures piksli suurusena seda 1,37 sentimeetrit. Aga kui ma tahan saada näiteks hõredamat punkti pilve, siis ma võin seda numbrit siis vastavalt suurendada. Ja? Muidugi ma võin valida siit ka meetris ja kirjutada selle siis hoopis just nimelt punkti vahena. Saan kasutada ka kokkupakkimist. Varasemalt on saanud ka näidata, et Maa-ameti kõrgusandmed me laadime alla kokkupakitud formaadis, LATS formaadis, ja selle siis saame lahti pakkida LAS formaadiks, aga hetkel ma ei soovi seda kokkupakkimist kasutada. Juhul kui minu droonisensor kaasab erinevaid värvigammasid, näiteks soojuskaamera, siis ma saan valida, kus tuleb värvikood. Hetkel siis sisuliselt kasutan ma neid värve, mis siis tavalistel fotodel parasjagu on. Klikin Next, panen paika siin jällegi koordinaatsüsteemi, seejärel Next. Saan mõjutada ka seda ala, mida ma siis punkti pilvena soovin genereerida. No, siin muidugi tasub nagu selles mõttes korra peatuda, et
Me hoiame kindlasti üksjagu andmemahtu kokku, kui me täpsustame seda ala, ehk siis näiteks ka meie näites võibolla ei ole oluline see ümbruskond siin, et siis on võimalik, et me tekitame nagu sellise lisaperimeetri siin ümber, ehk siis kitsama ala ekspordime välja. Ja? Et seda saab siin dialoogis muuta, mõjutada ja selliselt muidugi on meil see punktipilve fail ka väiksem. Hetkel ma jätan vaikimisi mahuna, nii et x, y ja z, seejärel next ja nüüd juba näitan ära asukoha, kuhu siis soovin selle genereerida. Mis järel ma peaksin klikkima submit nupul ja alustatakse siis selle punktipilve faili loomisega. Aga kuna see on mul juba loodud, siis ma ei hakka seda sammu siin uuesti kordama, vajutan cancel ja seejärel juba vaatame, milline see punktipilv välja näeb. Nii siis, kui punktipilv on arvutatud või siis andmed on sellesse formaati konverteeritud, siis ma saan jällegi liikuda konkreetse lõptulemuse juurde. Production 2 on siis hetkel selle nimi. No ma kasutan hetkel siin ka erinevaid peatasemeid. Et ma märkisin seda, et põhimõtteliselt võib luua selle punktipilvega selle sama taseme alla, Production 1 ja Production 2 või mis iganes nimega me soovime panna neid, aga hetkel on siis siin mul ka need peatasemed erinevad. Aga suurt vahet hetkel ei ole. Kui ma valin selle Production, siis ma näen jah, et see arvutus kestis cirka 30 minutit ja seda enne kõike seetõttu, et veel kord mul oli juba varasemalt vahearvutused tehtud, kui ma seda võrkmudelit tegin, muidu see võtaks ilmselt sama suurusjärk, mis ka see võrkmudel ise. Aga kui siis liikuda näiteks propertise peal, siis ma näen siit üldist tulemust, lihtsalt kokkuvõtet, milliseid parameetrid sätted kasutasin. Ja kui ma siis tahan seda punktipilve nüüd vaadata, siis paraku seda LAS-faili ma siin Context Capture tarkvaras vaadata otse ei saa. Mistõttu me saamegi sujuvalt nüüd liikuda selle etapi juurde, et kuidas seda LAS-faili nüüd näiteks siis vaadata või kuidas seda konverteerida näiteks mõnda formaati, kas siis arvutis kuvamiseks või veebis kuvamiseks. Kui ma võtan uuesti General Paani ja seejärel klikin siin Open Output Directory, siis ma näen, et minu LAS-fail, punktipilv, on cirka 20 gigabaiti, mis on päris suur fail, ja, aga ka see punktide arv, mida ma siis alguses ka märkisin, on üsna suur ja see punkti tihedus veel kord 1,37 sentimeetrit või siis vahekaugus, et see kõik tegelikult mõjutab ka meie faili suurust. Nii et sellega me peame arvestama. Kui ma võrdluseks toon näiteks jällegi selle maaameti faili, kus ala suurus oli 3x4 kilomeetrit, siis seal oli selle lõppfaili suurus, LAS-faili suurus meil cirka 14,5 gigabaiti. Nii et suurusjärgud on samad, sest punktide arv on võrreldav. Ja? No nüüd järgnevalt vaatamegi, kuidas siis seda LAS-faili saaks enda arvutis avada või kuidas seda saaks avada näiteks ka veebiserveris. No kuhu me peame siis esmalt selle üles laadima. Ja? Ja ma tegelikult kasutan seda sama tarkvara, mida ka varasemates videotes juba olen näidanud, ehk siis Potree nimelist tarkvara. Ja see tarkvara on mul installeeritud ka arvutisse, seda saab igaüks ise teha. Ja saab selle tarkvara siis peale installeerimist ka käivitada sellest PAT-failist. Ja seejärel on mul sisuliselt võimalik siia tõsta nüüd mingi punktipilv. Formaadis, mida siis Potree Viewer toetab. Nii et ma näen, et arvutis on täpselt see sama kasuteliidesega, mis siis ka veebivahendusel. Ja kui ma püüan seda LAS-faili siia otse tõsta, lihtsalt tirides selle LAS-faili siia, siis ma näen kirjet, et seda faili hakatakse sellise juhul konverteerima. Aga mul on mõistlik see konverteerimine ennem varem ära teha. Sellisel juhul on mul lihtsam ja kiirem neid faile ka edaspidi avada selles vaaturis. Ja selleks konverteerimiseks ma kasutan ka jällegi juba varem näidatud vabavaralist tarkvara, LAS Tools või siis LAS Tools all olevat tarkvara juppi. Otsin selle enda arvutist ülesse, nii et LAS Tools ja selleks, et konverteerida see Potree vaaturi jaoks sobivasse formaati ja muulgas selle sama formaadi saan panna siis ka veebiserverisse, selleks ma kasutan taas LAS Publish.exe nimelist alamprogrammi ja siin ei ole muud, kui valida nüüd välja see LAS fail, kus kohas meil see istub. Ja? Nii et kui ma navigeerin siin sellesse samasse asukohta, kus mul see cirka 20 gigabaitine fail on, teen seda. Siin see LAS fail siis on, teen topelt klõpsu
ja näen, et punktide arv on siis cirka 800 miljonit, no 770 miljonit. Ja seejärel ma saan selle konverteerida nüüd lähtuvalt siin paremas sektsioonis tehtavatest muudatustest. Loomulikult saan valida kataloogi, kuhu siis selle konverteerimise tekitan. Output format, jällegi bin, mida ka varasemalt on saanud juba näidata, HTML lehest. See on oluline siis, kui ma tahan selle üleslaadida veebiserverisse. Neid nimetusi ma saan ka hiljem muuta. Ja seejärel juba saan klikkida run-nupul, mis järel seda konverteerimist hakatakse teostama. Ja sõltuvalt jällegi selle massiivi suurusest see võib nüüd aega võtta. Mis tõttu ma seda run-käsku siin hetkel ei käivita, vaid näitan jällegi seda lõptulemust. Aga väga lihtne konverteerida just läbi selle LAS Publish töövahendi. Et sulgen selle ja see konverteeritud sisu asub mul siis järgmises alamkataloogis, see ports andmeid, kus juures punktipilve andmestik, see PIN-formaat asub mul Point Clouds nimelises alamkataloogis ja siin see cloud.jts on see fail, mida ma pean siis kasutama siin Portree Vieweris, ehk siis tirin vasakut nuppu all hoides selle siia aknasse ja see punktipilv on mul täies ilus ka siin nüüd näha. Täpselt samamoodi nagu ka näitasin juba veebi vahendusel. Ja kui siis soovin selle üles laadida veebi, siis tuleb arvestada, et selles veebis peab olema eelnevalt kopeeritud ka Portree põhitarkvara. Ka sellest on siis juba varasemates videotes olnud juttu. See on siis üks näide, kuidas punktipilve drooni andmetest genereerida, selleks et seda kasutada kas siis mõnes vaaturtarkvaras või omakorda mõnes järgnevas tarkvaras, et näiteks nende punktide baasil alustada mõne modelleerimise tööga. Seega lähtuvalt drooni poolt kogutud andmetest, fotodest saame me genereerida nii võrkmudeli kui ka punktipilve. Muidugi kui meie droonil oleks lidarsensor, siis me saaksime punktipilve koheselt sealt droonist sisuliselt kätte, aga hetkel siiski on enam levinum kasutada fotogrammeetriat ja fotogrammeetri teel genereerida siis kas punktipilv või võrkmudel, kuid mõistagi ka lidarsensoriga droonid on olemas ja neid on võimalik samamoodi soetada. Kui sa aga ei jõua nüüd järgmist osa ära oodata, siis kliki kindlasti subscribe nupul ja sa saad teavitusi, kui ma olen selle uue video üles laadinud. Peatse kohtumiseni!